Hey! Ngicela sihlale phansi. Hey. Awu bakithi. Jesu Nkulunkulu shala nami njalo ibe isithandwa sakho manje naphakade Jesu Nkulunkulu wami Nkulunkulu wami Jesu Nkulunkulu alana lapha ukuba izonibingelela cela nihlale phansi ukuze nginibingelele Sakho
Uyabona nje usibona nje usibona nje siphunyuke kwi-COVID usibona asazi siphunyuke kanjani manje masithola ithuba njena tutu